Аџьармыкьаҿы иазааигәаны игылоу адәқьанқәа иаарылумкаарц залшом ахәаахәҭратә ҩны «Бзоу». Ахьӡ аԥсуоуп, аҳәара мариоуп, аинформациагьы аԥсышәала иануп. Бзоу, изакә шаноу ари иҟауҵаз? Ҳа, изыҟамҵо акы ыҟам. Излыхои? Иахьӡи ара? Ариу? Патефон. Ари шеилышәкааз еиԥш, аԥсуа мультфильм «Абрыскьыл ацыԥҵәаха» ауп. Шамахамзар, ахәыҷқәа зегьы аинтерес рзаҵаны иахәаԥшуеит. Нарҭаа репос аагозар, Сасрыҟәа иҽахәа Бзоу иаанарԥшуа афырхаҵара афольклор аҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Ахәаахәҭратә ҩны «Бзоу» анаадыртуаз, уи аԥшәмацәа руаӡәк Омар Каҷараа, азакәангьы закәануп, аха ҳара аԥсуа хьӡы ада даҽак ахьӡҵара ҳагәгьы иҭамызт, иаҳҭахын заԥхьара мариаз аԥсуа хьӡы, аха уи адагьы аҵакы амазар акәын, иҳәоит аԥшәма. Ахьӡқәа, аҩноума, амҩадуоума, абри уара ишьҭумхыр, даҽа милаҭк дааины иузышьҭихцом. Аԥсуа ахьӡқәа рымазароуп ҳәа агәаанагара соуп, иара ишахәҭоугьы убысоуп. Абри иргылан ҳаналга, ахьӡ иаҳҭарыда, иаҳҭои ҳахәыцыр ҳалагеит. Акны иаҳҳәаз акоуп, икьаҿзароуп, иарбан бызшәазаалакгьы ибзиан уаԥхьозароуп, иуаҳауазароуп. Нас аԥсуара иадҳәалазароуп. Ибзиан ирыдыркылт, избанзар, ҽазнык исҳәоит, ари аԥсуара иатәуп, Нарҭаа ари Кавказаа зегь репосуп. Аха нас ҳаргьы Кавказ иатәу ҳауп. Ирыдыркылт ибзианы, иҭоуп ҳәагьы ҳазҳәақәаз ыҟоуп, ирымҳәаргьы ауамызт ҳәа сгәы иаанагоит еилызкаауаз. Аџьармыкьаҿы ирацәоуп ахьӡқәа змоу ахәаахәҭратә ҭыԥқәа. Урҭ рыбжеиҳарак урысшәала иҩызаргьы, иҟоуп аԥсуа бызшәала ахьхьаҳәа ицәажәо. Аԥсуа хьыӡқәа Алашара, Ассир, Бзано ҳәа дасу рҵакы ҳара иаҳзааигәоуп, иаҳтәуп. Аџьармыкьаҿы даҽа хәаахәҭратә ҩныкгьы ргыланы иалгеит. Ахьӡ макьана иубарҭам, аха ҳахьҵааз абааш ахьӡхоит ҳәа ҳарҳәеит. Ажәакала, даҽа дәқьанк ахьӡ аԥсышәала ицәажәалоит, аха ус иҟам зегьынџьара. Анаҩс ақалақь ҳалсит, адәқьан «Амцабз» ҳнадгылеит. Ахьӡгьы иану аинформациагьы аԥсышәала ицәажәоит. Аӡыргарақәа фба акакала еилыхха, хԥа аԥсышәала, хԥа урысшәала. Адәқьан аԥшәма Ҳачима ҳдыдҭеила, иара иҳаиҳәеит, 15 шықәса раԥхьа адәқьан анааиртуаз заԥхьара мариаз аԥсыуа ажәак дшашьҭаз, аԥсуа хьӡы ада даҽакы ахьӡҵара ихахьгьы шымааиз. Акадр аҿы ишыжәбо еиԥш, шамахамзар, аԥҭекақәа ҳәа зну ахәшәҭирҭа ҳәа араҟа аԥсышәала еиҭаганы иануп. Амҩа ҳахьықәыз хықәкыс иҳаман аԥсуа хьӡқәа ахьану обиектқәа рҭыхра. Ачамгьалӡырҭа. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс ирымоу рчысхк амгьал, иагьымариоуп, иагьаԥсыуоуп, сара усазҵаауазар, ажәа ҳтәыла иаҭаауа асас аинтерес изцәырнагоит. Аԥсуаа рчысхкгьы инардыруеит. Аригьы информациоуп. Аҟәа Аиааира апроспект аҿгьы иаартуп акрыфарҭа «Амгьал» ҳәа хьӡыс изырҭаз. Абас ала, иарбанзаалак ажәа ҵакы ак уанаҳәоит, уи аҵакы аԥсуа иҭоурых, иқьабз, иҵас ианадҳәалаха, даҽа милаҭ, даҽа тәылак ҳаламҩашьо ҳҟанаҵоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.